Matthew chapter 10 verse 26. Verse 26 verse 4. Ofanele ukuboyika. Verse 26. Musani ukuboyika abantu. Akukho nto inqunyiweyo ingayikuphindwa nefihlakeleyo ingayikwaziwa. Endikuthethayo kuni ebumnyameni uthetheni nina ekukhanyeni, endikusetyenzelweyo nikubhengeze. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thomas ngoyike abantu bazalwane. Hallelujah. Ukuthi akho nto efihlakeleyo ingayikwaziyo. Hallelujah. Kuthiwa akho nto igciniweyo ingenakukhipha. Hallelujah. Masingabazalwane bazalwane lamazi athethwa nguYesu. Hallelujah. Abafundi bakhe nathi kodwa abhekiswa ukuthi njengabazalwane. Hallelujah. Ukuthi akho nto ingenakwaziyo. Hallelujah. Xa wenza into ngomzalwane khona ukuthi wenza into ukuthi ayinakwaziyo. Kodwa uYesu uyayithetha ukuthi khona into ezawaziyo. Singadlula into kodwa izawukhilwa. Akho nto igciniwa umlibe ingabonakali. Zonke ziyakhilwa. Hallelujah. Endikuthethileyo kuni ebumnyameni uthetheni nina ekukhanyeni, endikusetyenzelweyo nikubhengeze. Hallelujah. uThixo uyakwazi ukuthetha nomuntu wakhe bazalwane. Hallelujah. Yesu uyakwazi ukuthetha nomuntu wakhe, umuntu engasindiswanga esebumnyameni. Hallelujah. Kodwa akusindiswa abuye ezebantwini esidangalaleni. Hallelujah. Azothetha kwezelwe nguYesu. Hallelujah. Verse 28. Musani ukuboyika abo banibulala ngokwasenyameni, kodwa bengenako ukubulala umphefumlo. Thomas singaboyiki abo basibulala ngokwasenyameni. Kodwa bengenakwazi ukubulala umphefumlo. Hallelujah. Bangasibulala ngokwasenyameni kodwa ngokwasemphefumlweni abawunakwazi. Umnyeke umuntu onokwenza oko bazalwane. Hallelujah. uThixo kuphela. Hallelujah. UThixo uyakwazi ukubulala enyameni, ubulala ngokomoya. Kodwa uThomas singaboyika abantu ngoba abantu bayakwazi babasibulala ngokwasenyameni. Xa besibulala ngokwasenyameni abantu bazalwane. Hallelujah. Uyakwazi ukuthetha izinto wena ezizakuhlaba. Hallelujah. Uzokubulala inyama. Wena usindisiwe othetha ngayo kodwa afuna umnyelisa insindiso yakho uzokubulala wena ngendlela ayenza ngayo. Hallelujah. Thomas singaboyika abantu abanjalo. Umuntu ofana siboyike munye. Abazalwane ba umuntu ofana siboyike. Hallelujah. Yoyikani uThixo, yena onako ukutshabalalisa umphefumlo kwanomzimba esiwogweni. Thomas oye uThixo kuphela. Hallelujah. Yena lokutshabalalisa umuntu. Atshabalalise nomoya. Kapini ufundele mama. Yoyikani uThixo, yena onako ukutshabalalisa umphefumlo kwanomzimba esiwogweni. Thomas oye uThixo lokutshabalalisa umphefumlo kwanomzimba esiwogweni. Umnye umuntu Thomas uboyika bazalwane uThixo kuphela. Thomas singaboyika abantu. Fanele soyika uThixo. Hallelujah. Verse 29. Andithi iintaka ezincinci zithengiswa ngambini ngesenti, kanti akukho nanye kuzo iyakuwa emhlabeni engavumanga uyihlo. Hallelujah. Kuthiwa iintaka ezincinci ziyakwazi ukuthengiswa ngambini ngesenti. Kodwa uThixo engavumanga ezibhabhe emoyeni bazalwana, engafuni zizowe emhlabeni asoze ziwe zife. Hallelujah. Uthi uThixo engavumile kufanele siboyike. Lezi ntaka soze zizowe emhlabeni. Kodwa basoyika uThixo. uThixo thina sibaluleke ukudlula ezantaka. Hallelujah. Sigoba thina ngoba thina sibalulekile kunezantaka ezizithengwa ngesenti zimbili. Kodwa ngenxa yamandla kaThixo azinawa emhlabeni. Hallelujah. Esathi uThixo masoyike abazalwane. Hallelujah. Sathi masoyike uThixo. Hallelujah abazalwane. Uthi uYesu makudunyiswe uThixo. Hallelujah. Nanini na. Hallelujah. Uya kuphela umuntu okuthiwa masimdumiseni. Hallelujah. Kuthiwa umuntu ke abazalwane othola oyika uThixo. uThixo uyamphephisa. Hallelujah. Nakwezi kwintyelo zokufa
haleluya uboya moyika uthixo uyakuphephisa into ezininzi uzikhinyelo zokufa uthixo uyakwazi uba ungayi kwindawo ngoba uthembe yena ungayi kwindawo apho wena ungadibana nawe sozibona sowufumana ukwenzakala ungazimiselanga haleluya wonke woyika uthixo haleluya yilento kuthiwa onika uthixo funeka athini athandaze okokoko makamdumise nanini na haleluya uthixo uthi uyesu bazalwane omhloniphayo uthixo omoyikayo uthixo haleluya uyazonwabela haleluya uthi inkathazo zimchaphazile haleluya xa usoyika uthixo uthi xa usoyika uthixo uthi uyesu inkathazo zimchaphazile wena uyazonwabela ngoba woyika uthixo haleluya saqhubela kumama ngizayitshoza kancinci verse 30 mina ke kwaneenwele ezizenhloko yenu zibaliwe zonke ke musani ukoyika nikabisekile kuneentaka ezininzi uthi Yesu bazalwane thina sixabisekile haleluya neentaka ezimbili xa simhlonela uthixo haleluya ngokuthi uthi ezantaka ezimbili thengiswa ngesenti zimbili kodwa xa engathandi uthixo uba ziwe emhlabeni zife azinakuhle ukuthi thina ngosixabisekile uthi uyesu uthixo thina wazi neenwele zethu haleluya fanele simoyike singoyiki abantu uthe masingoyiki umntu fanele hlathi ukuba masingoyiki abantu haleluya ukuvuma nokukhanyela uKristu verse 32 wonke umuntu othe wandivuma phambi kwabantu nam ndothi ndimvume kubawo osezulwini ondivuma phambi kwabantu uthi uYesu ondivuma phambi kwabantu nam ndawumvuma phambi kwabawo osemazulwini haleluya ke ondikhanyelayo ebantwini nam ndiya kumkhanyela kubawo osezulwini ondikhanyelayo ebantwini uyakumkhanyela naye uthixo amen uYesu phambi kwabawo haleluya Labo verse 34 nesoko imvambano engoYesu haleluya amen bazalwane sixelela kakuhle lapho ngoYesu uYesu uthi masingoyiki ba uthi uYesu abantu masingaboyiki ngoba bona abantu bazobulala inyama kuthi uthi into efana simoyike umnye umuntu okwazi ukubulala inyama abulala nomoya haleluya uthi uYesu fanele soyike uthixo haleluya ngokuthi lento egqulwayo isezawuthika haleluya lento efihlayo isezawufa haleluya umuntu efana simoyike umnye uthixo haleluya uthi uthixo thina sibaluleke ukudlula neentaka uthi uthixo wazi thina uthi uthixo wazi neenwele zethu haleluya uthi ke ngokuthi kuba siyamkhanyela phambi kwabantu nathi uthi uYesu uyosikhanyela phambi kothixo uba uthi semazulwini haleluya amen apha ke ngobazalana kule verse eku-34 haleluya amen uyathetha uYesu apha bazalana haleluya uthetha kubafundi bakhe nathi fanele siyazi uba le nto ibithetha kubafundi nakuthi iyathetha haleluya zeningabi ndizise uxolo ehlabathini haleluya uthi uYesu uYesu makungacingeli uba njembeza ehlabathini uzise uxolo umuntu uzabuza uba uYesu kanti akafanele ngazise uxolo kakuthina uthi uYesu ningabi ngathi njengendiza ndizise uthi uYesu akazisanga xolo utsho nje kini andizisanga xolo haleluya hayi andizisanga luxolo koko ndizise imbamba uthi akazisanga xolo uzise imbamba kwenye version uthi uzise ikrele haleluya ikrele abazalwane lelizwi uzise ilizwi haleluya uzise ilizwi uthi andizisanga xolo ndizise
ndizise imbamba ndizise ikrele ikrele ngokwasezwini ngokwasebhabhuleni elililizwi ngoba elakrele liyahlukanisa haleluya inhlangothi umbili liyahlukanisa haleluya ndize kuxabanisa unyana noyise amen uthi Yesu njengotshiwo Yesu uthi Yesu andizisanga xolo izwi bazalwane ukufika ukuza kwaYesu akuzanga into ehle kubantu abathanda izinto zangaphandle haleluya kubantu abathanda izwi ayonto emnandi izwi elihlele lembambano uYesu aza nayo ayonto emnandi ngoba uthi uzoxabanisa unyana noyise haleluya intombi nonina uzoxabanisa intombi nonina haleluya umolokazana nonina zalo umolokazana nonina zalo uzoxabanisa umuntu uzobuza uYesu uthini uzoxabanisa lilizwi bazalwana haleluya ilizwi xa ufumana uYesu bazalwana khona into ezingazi kamnandi khona into ongazuzenza zonke ezi zinto ezibalwa apha zezinye zezinto ezizakwenzeka ngoba uzuzenza zonke into kwathi uzenze uthi andizisanga xolo ndizise imbambano uba ndiva kakuhle likrele kwenye into ndizise ikrele apho uzoxabana uyise nonyana uxabane unina nentombi uxabane umolokazana nonina zalo haleluya verse 36 iintshaba zomntu zoba ngabendlu yakhe iintshaba zomntu zoba ngabendlu yakhe haleluya uthe uzoxabanisa uYesu akazisanga xolo xa unoYesu iintshaba zakho lapha wena endlini iintshaba zakho zizokufumaneka kwenye indawo phaa iintshaba zakho zoqala apha endlini once uthi usindisiwe uyaqala ukuthi waqala le nto yakhe qala apha iintshaba endlini ba obhuti bakho tata bakanye ukazini bakho qale phaa ingxaki uyawasidini qala ntoni intshaba apha endlini apha ifamily iqala apha ifamily ngoba noYesu uthetha ngoYesu uYesu into leyo engafunayo haleluya bazabe bengayifuni bona wena nje uyithetha le nto ethi kuYesu andizisanga xolo ndizise ikrele ndizise imbambano apha intombi nonina haleluya bazawuxabana verse 37 othe wathanda uyise nokuba ngunina ngaphezu kwam akandifanelanga othe wathanda uyise othe wathanda uyise nokuba ngunina ngaphezu kwam akandifanelanga haleluya uthi othe wathanda unina nokuba nguyise ngaphezu kwam akandifanelanga haleluya umuntu uzathi uba uYesu uyazibanga bazalwana hayi kaloku kufanele ngoba uYesu uthi uzise ikrele xa uzawuthanda umama wakho kodwa uYesu unoYesu uthanda umama wakho uYesu uYesu uthi uYesu awundifanelanga haleluya uYesu ufuna uYesu umuntu ozawumthanda then umama wakho wesibili kodwa oqala thanda andithi bantwana ngabathanda abazali benu haleluya batheni kodwa yazini ukhona uYesu lo niphilisayo nithandayo kwedlula nabazali fanele naye nimazi ukhona uYesu onithandayo then nizeke ngomzali haleluya haleluya nothe wathanda unyana nokuba intombi yakhe ngaphezu kwam akandifanelanga uthande unyana wakhe nentombi zakhe abantwana bakhe nje usathi akandifanelanga lelo nithande uYesu ufuna ukuthanda bazalwane haleluya verse 38 nalowo uthe akawuthwala umnqamlezo wakhe andilandele akandifanelanga nalo the seke livili ilizwi likaYesu haleluya seke livili ukuthetha seke sindisiwe haleluya abenza ngalendlela afanele enze ngayo alandele uYesu uthi uYesu nalowo akandifanelanga usindisiwe uyayazi yonke into ofanele uyenze njengomuntu osindisiwe kodwa awulandeli awuthwala umnqamlezo umlandele uthi uYesu awundifanelanga verse 39 othe wabuzuza ubomi bakhe wolahlekelwa bubo nothe walahlekelwa bubomi bakhe ngenxa yam wobuzuza haleluya uyoba ngathi siphinda le kuyavesi esimthethile ngoba uYesu njembe khona efikile haleluya
ubukade usenza izinto ezingalunganga ezingekho right. Haleluya. Ubeziyinzuzo kuwe. Haleluya. Wakufika kuYesu ezazinto uyaziyeka. Awusafumani inzuzo kuzo. Masithi umzekelo umuntu ube nemali ebezifumana ngendlela ethile. Haleluya. UnoYesu ngoku uyayazi ebendifumana imali ngendlela ebendifumana ngayo. But unoYesu ngoku uyaqonda andisazophinde ndiyenze la mkhulu uvufumana. Akasazi izinto. Haleluya. Ngoba unoYesu akusayonzuzo obabomi bakhe bakhala nekade benza ngendlela benza ngayo. Akusayonzuzo kuye. Haleluya. Kodwa xa sewunoYesu, xa sewunoYesu ke ngoku uzawuzuza ngokukaYesu. Haleluya. Verse 40. Othe wana ngiyafuna sishilo chapter Luka lesingenye sivala ngayo. Sivala ngayo Luka chapter 9 verse 60. Sisaxelelwa ke bazalwane masingathandi masingoyiki muntu. Asiboyika abantu. Haleluya. Ngoba uThixo uthi uYesu ukuthanda uThixo liqanduva lomuntu wonke. Haleluya. Ayilo xanduva lokusindisiwe kuphela. Abangasindiswanga fanele bamthande uThixo. Haleluya. Ngoba liqanduva lomuntu wonke. Haleluya. Uthi nabalapha emhlabeni abantu basemhlabeni ilizwe lonke nabo fanele uThixo bathi bamboyike. Haleluya. Sicela Luka chapter 9 verse 62. lesi uYesu wathi kuye, umuntu ojonga ngasemva ebambe ikhuba uyabhanka. Umuntu obambe ikhuba. Haleluya. Ejonge ngasemva uyabhanka. Umuntu obambe ikhuba aphila jonge emva uyabhanka. Njengoba sawusindisiwe. Haleluya. Ulapha ngoku ubusindisiwe. Ubusenza izinto ezingalunganga, izinto ezimbi. Haleluya. Xa usacinga ngezazuzo zezazinto ozenza okanye usacinga owabomi okade ubenza kodwa usindisiwe, awuzuwenza yonke abantu. Haleluya. Uzawubhanka, awuzuyenzisisisa intando kaYesu. Haleluya. Ngoba usenento yokujonga ngemva, khona into ongakafuni ukuzishiya ezisesemva. Usacinga ngokuma ndisendaweni ethile kodwa lapho awuzuyenza ke le funa nguYesu intando